दोस्तों, आप लोग भी मेरे जैसा मुसीबत हुआ है, आप लोग का सोशल प्लेटफॉर्म उल्लंघन किया है किसी ने, आप लोग का Facebook, YouTube page, channel किसी ने चोरी किया है, और आज मेरे साथ भी ऐसे हुआ है दोस्तों। इसलिए दोस्तों, आप लोग भी बताइए, आप लोग भी सोशल अकाउंट के लिए परेशान किया है और क्या करना है, कैसे करना है, इसलिए दोस्तों, आप लोग भी ध्यान से चलाना। नमस्ते दोस्तों, आप सभी के लिए कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बढ़िया होंगे। और आज मैं बताने वाला है दोस्तों, मेरा फेसबुक पेज नेलीजंग किसी ने चुरा लिया, मेरा हाथ से खींच लिया, छीन लिया, और अभी मैं बहुत परेशान हो गया। और कैसा लाना है, क्या करना है, बहुत परेशान हो गया, क्या कैसे करना है। और वो लोग अभी फुल कंट्रोल हो गया, अभी भी वो लोग वीडियो डाल रहा है, अलग-अलग वीडियो, दूसरा कंट्री का वीडियो है। तो क्या करना है, कैसे करना है, दिमाग पर कुछ आइडिया नहीं आया। लेकिन फेसबुक पर देख रहा है कैसे वापस लाना है, कैसे करना है, लेकिन काम नहीं किया। मेरा फेसबुक पेज नेलीजंग 22 फरवरी 2025 में चोरी हो गया और अभी भी वो लोग पूरा फुल कंट्रोल कर रहा है। मैं अब वहाँ पर घुस नहीं सकता और अभी ट्राई कर रहा हूँ कैसे लाना है, और बहुत परेशान हो गया दोस्तों। मैं रिपोर्ट भी दे रहा है लेकिन फेसबुक टीम से रिप्लाई नहीं आया और वहाँ से सपोर्ट नहीं मिला। क्या करना है दोस्तों, और क्या करना है, हेल्पलेस हो गया, यूजलेस हो गया मैं। इसलिए दोस्तों, आप लोग भी ध्यान से चलाना Facebook page, YouTube, ये सब ध्यान से चलाना, ध्यान से देखना। Lasi kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphanta. Lasi pini abangke neli nangchethan kangtung abangke lahelo. Neli Facebook page Nelijang, labangso page abangke non abangke anut kaprek si nang use pironglo, mate anut kaprek si nang solai pironglo. Full control lo kaprek atum si. Labangso neli Facebook Nelijang page abangke labangke 22 February 2025 abangsi nangthi ponjoklo, mate neli along pen nang hack ponjoklo, nangchonghupi pondetlo. Amatsi ning oipiklo, pisi klem nangji ma, kosonsi klem nangji ma, neli ta thekthedetlo, ning oipiklo. Lasi nanglitum jongsi idea do, kosonsi kachevanthu, kache-endunthu nangji ma, labangso idea do pulote nanglitum nangthan pachini tha. Pini pen nithom niphli dolo, 22 pulote pini ke 25. Nithom niphli dolo, amatsi bor-i ponbomlo neli tame, sitame chokchelang. Facebook team atum sitame email along sitame send lo tame reply ta longlelang, hijat ta longlelang. Lasi nanglitum kaprek atovar pen, kaprek atovar nanglitum jongsi kachini do pulote nangthan pachini tha. Kophe pinlang amatsi non abang thekthedetlo. Lasi neli kachinghon jirpo jirpi atum an, anke neli channel atum, nanglitum tame Facebook, YouTube sitame use pamenon, nang pamenon, pen pamenon, cheri un nangji. Lasi neli ta non abangke kaphere meme dokok lason mate lasonlo. Neli hem kanglut choksi, hem arlo nanglang-e jat-et, pima kedo, komatsi kedo ma, kopipi ahormu si do ma pu nanglang-e jat-et pen isi hini abostu, light, lason thakthaksi, pine TV ador eso mate almirah lahai sitame nangponpidet ason nangnaklo. Non abangke neli Facebook page Nelijang, labangso page tame neli along pen nang hack ponjok, mate nangchonghupi pondet amatsi non abangke alanglitum si use bom. Video sitame alanglitum thap bom, upload bom, amatsi neli tame ning oilo mate lalo neli tame neli along kopisi klem nangji ma pu kaita tame matha bom titilo. Lapen ko kachevanthuji aphan mate chopalongthuji aphan tame neli bor-i ponlo. Sitame chokchelang, lasi nanglitum tame idea do pulote nangthan pachinidun tha. Lasi kadokave aphanta chiningrilo, Facebook page ke-use atum ta Karbi Anglong, ili Karbi arat atum ta dopiklo, lasi nanglitum tame chere pamenon, neli kepho amatsi neli nanglitum aphanta nangche-share ponlo, mo nanglitum lason a-situation vang pulote nanglitum kachere pon thekji aphan. Lalo kepho abangke neli ke-doubt mate neli suspect dam abangke lalo. Neli Facebook channel mate Nelijang page along notification vanglo, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje chengboi, chengboi ahutlo labangke neli haladak notification along pen berdunlo, labangke desktop mate PC pensi labangke klem nangji pusi hal notification along, link along vangdunlo. Amatsi neli tame haladak abangke Diphu Taralangso along abangke neli tame hadak abangke computer ta ave, laptop ta ave, lason he, PC ave amatsi neli hadak abangke klempedetlo, notification langchot. Amat festival Karbi Riso Nimso Rong Aje jut-et pen hem chevang pen neli PC along kopensi amatsi ladak fill up nangji adim do, pine user ho, password ho, pine XXXC lason something lason ho, password nangthanglo amatsi neli kipa password user ta neli personal apot le kipi ta kali. Personal apot le kipi ta kali, neli mouse pen hadak keklem nangji aniyom tame video along tame nangpaklang pon-et. Konatsi kedam nangji ma, konatsi klem nangji, laso a-hint mate a-guide nangpi-et amatsi neli tame a-video lang ponbom amatsi hadak klem ponbomlo lapen neli lapu mouse pen right click nangpa-click toilo, right click dunlo amatsi ladak inspect kone kopine laso adim along abang nangpa-click toilo, dak click dunlo lapen ladak pen neli han hadak video along nangpatheklonglo, network along nangpa-click toilo, amatsi nangpaber toilo, network pen damsi ako hadak application pu do, hadak application along nangpaber toilo, hadak paber pen halahai dak number kleng. Amat halasi video along tame nangthan ponlo, lahaisi hadak thap nangji pulo amat hai apot kopi ma neli thap choklo. Ladak pen puthot arni angsam along mate next arni lason abangke neli personal Facebook along pen nangkatpijuilo mate nangthipon choklo, ladak abangke, hadak abangke avedetlo, neli personal a-Facebook along abangke avedetlo amatsi neli kosonsi manghuaklo, neli kopi klemsi lason avedet ma, konatsi damjui ma pu chiri-olo, chiri-olo longle. Amatsi video along ta nangponbomlo, YouTube along ta lason lason vangve. Anke mathalo, oh, YouTube ho, Facebook atumsi isi feature nangpilo bon pusi neli mathalo. Amatsi inghongkoklo. Anke kaprek adap abangke video ka-upload haihui theklong, chetheklong loklong anke chetheklong loklo, oh, lake bangsi nang-hack pilo pu neli tame chechinidetlo amatsi. Hadak upload bomlo, non ma tame upload bomlo, lasi neli tame lake nang-hack detlo pulo amatsi neli tame ako che-try thulo, che-try thulo. Tame chelongle, non anta chelongledetlo, neli tame recover an bor-i-olo. Chepalong thuji aphan sitame non anta longle labangso, lasi nanglitum tame cheri-onon, cheripiknon, neli keposi nanglitum aphan tame nangthanlo, nanglitum phophedetji aphan neli sonson. Lasi jirpo jirpi atum, neli labangso video abangke neli lasi nangchethan kangtung mate nangpachini kangtung, lasi neli langbomlang, try thubomlang, bor-i ponbomlang, lasi labangso video ke la-ansi ington ponkokpo, mo kaprek nangpaklang thubom bompo, jirpo jirpi atum, nanglitum akanghon pensi neli tame klembom dambomlo.